Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Dzyń, dzyń, dzyń. Dzyń, dzyń, dzyń. Dzwonią dzwonki. Sań. Idzie Niklaus ze Patrycją. Dejcie lajka nam. I troszkę sam nasuło śniegu i Patrycja, moja asystentka, mnie poprosiła: Niklaus, pokaż mi, jak się lepi bałwanka, bo ja nie umiem. Teraz wam zrobię gibki kurs lepienia bałwanka. Idziemy. Ta willa, że się kupił ino za donaty z ostatniego streama. Idziemy. Pati, a wiesz, co się kiedyś sam wydarzyło na tym moście? Co? Na tym moście, że karmił kaczki. Ja? A tam, jak jest ta wysepka, o, tam są takie figury takich ptaków betonowych, to jak w tym stowku nie było nic wody, to my z kumplami, i jak my na tym brzegu pili piwo, to potem my tam lotali się wyjściać. O, a sam ktoś postawił takie coś. Co to będzie? Szwaja? Albo... Pati, powiedz mi, co to podle ciebie będzie? Pulok. Co się tam dzieje? Nielegalne zgromadzenie, ja zaraz dzwonię na policję. To jest ten plac. Pati, i teraz ja się pytam ciebie, co jest najważniejsze i niezbędne do ulepienia bałwana? Śnieg. Nie. Najważniejsze jest dobry humor i pozytywne nastawienie. Ale śnieg też jest wymagany. Już dajcie pozór. Polecam zaopatrzyć się w tak zwane po śląsku glazyjki. Zaczynamy od takiej małej kulecki, potem bierzemy ta kulecka i kulamy na większą. Kulej. Nie będę sam stał cały dzień. To jest pierwsza tajla. Porządny bałwan składa się ze 3 albo ze 4 tajli. On będzie taki troszkę karłowaty. I to są tak. Ślep jeden, ślep drugi, kichol, rączki. Na brzuchu rączki. A kajna życi. Jak widzicie, bałwanek ulepiony. Teraz zostało ino się na niego wejrzeć, a stwierdzić, że wyszł nam blank żadny i możemy go z czystym sumieniem rozdupić